Son las 4:37 de la tarde, nos dirigimos a la ciudad de Pisco y se está produciendo un fenómeno conocido como vientos paracas, que significa lluvia de arena. Y todo lo que se ve no es niebla, Parece. sino es arena, simplemente arena. ¿Cómo estará el desierto? No lo sabemos. Vamos a ver. Como viajan. Gracias. Todo el polvo. Venimos de la hacienda San José. No hemos visto ni un negro, ni una negra. Qué piñito, dice. Qué piñite.